67 регионтан 900 яхӑн студент Мускав хулинче професси ӑсталӑхне тӗрӗслесе пӑхнӑ. Вӗсен шутӗнче чӑвашсем те. Абилимпикс ятлӑ наци олимпиадине сывлӑхран хавшак ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Айӑппа ҫуралнине пӑхмасӑр вӗренме те, ӗҫлеме те, пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма та пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫакна Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗн вӗренекенӗ Илья Леонтьев та ҫирӗплетнӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп вӑйпитти ҫамрӑксем смартфон вырӑнне каскӑч таврашне алла тытни, ӗҫлени пӗрре тӗлӗнтерет, тепре чӑвашлӑхра арсем пӗтменнине ҫирӗплетет. Ҫакнашкал черчен те вӗтӗ эреш чӗнтӗрлеме тӳсӗмлӗ те ӑста арҫын алли кӑна пултарать пек, тесе каланӑччӗ эпир малтанхи сюжетра. Унтанпа уйӑх та иртмерӗ. Ун чухнех кам-кам та Алексей Лукьянов вара хӑй вӗренекенӗ ҫӗнтерме пултарасси пирки иккӗленместчӗ. Пӗлтӗр эпир Абилимпикске кайса килтӗмӗр Мускава, кайса курса килтӗмӗр. Вӑл иккӗмӗш чемпионат пулнӑ, эпир пӗрремӗш хут пулнӑ. Вот вара темле ҫавӑн пек тӳр килчӗ ҫӗнтерсе килме. Кӑҫал Леонтьев пирки калас тесессӗн, вӑл та ҫӗнтерме пултарать. Енчен те ҫак геометрине кӑранташпа йӗркелеҫҫӗ пуҫласассӑн, вара касма лайӑх пӗлет вӑл, касать. Но ҫав график енӗпе кӑштах ҫитӗнмеллисем пур-ха, пока ҫитес пулать, туртас пулать, хӑпарас пулать кӑштах. Ачисене витӗр курса тӑракан вӗрентекенӗн сӑмахӗ тӳрре тухрӗ. Паянхи ӑсталӑх шайӗ Илья Леонтьева Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче 900 студентран иккӗмӗш пулма май панӑ. Чир-чӗр ӳт-кӗлеткене кӑшлать пулин те. Ҫакӑ вара сусӑр пулнине манма та, чун канӑҫне тупма та, пуласлӑхра хырӑм выҫҫине кантарма та пулӑшма тивӗҫ. Малалла ҫак профессине пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса ӗҫлесе пурӑнма паллах та. Чтобы ӑс илме ытларах, чтобы малалла ҫӑмӑл пултӑр мана ҫавӑн пек ӗҫлеме. Ну, халь пока что конкурса хатӗрленетпӗр московский чемпионата. Ҫавӑнпа та хатӗрленеп киле кайса ҫавӑн пек нумайрах. Ӳсес тенӗ чечек чул та шӑтарса тухать. Илья Леонтьев та ҫавнашкалах. Куҫ тулли илемлӗ пурнӑҫпа пурӑнас тесен чир-чӗре те, айккӑн пӑхма пултаракансене те уяса тӑмасӑр хӑй телейне хӑй аллипе ӑсталать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.